Онтон бу олунньу тохсус күнүгэр биһиэхэ сахалыы диктант буолар. Ол туһунан бүгүн сиһилии биһиэхэ кэпсии кэллилэр. Саха национальнай Саха Республикатын национальнай библиотекатын сотруднига Надежда Даниловна Бадмашапова уонна Дьокуускай куорат хүрбэ алтыс нүөмэрдээх саха тылын уонна литературатын учуутала Марьяна Николаевна Борисова. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Сахабыт тыла сайдарын инники өттүн кэскилин туһугар бу маннык тэрээһиннэр, маннык диктаннар тыллалара олус үөрүүлээх суол буоллаҕа дии. Бу тэрээһин хаһыс төгүлүн ыытыллар? Олунньу 13 күнэ төрөөбүт тылын сурук сурук бичик күнэ буоларын быһыытынан Саха Республикатын национальнай библиотеката уонна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Максим Кирович Аммосов аатынан бу кэрэ бэлиэ күн чэрчитинэн олунньу 9 күнүгэр күнүс 2 чаастан национальнай библиотекаҕа бу акцияны ыытабыт. Бу акция национальнай библиотека көҕүлээһининэн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет өйөөһүнэн 2014 сылтан ыытыллар, 6 сылын буолар быйыл. Библиотекаҕа түөрт сааланан ыытыллыаҕа. 253 тылтан турар тиэкиһи бу Дьокуускай куорат Хүрбэ алтыс нүөмэрдээх саха тылын учуутала Марианна Николаевна Борисова, национальнай библиотека үлэһитэ Лариса Иннокентьевна Кычкина уонна ыҥырыылаах ыалдьыттар Саха иһитиннэрэр хампаанньа ыытааччыта Олег Колесов, Талбан уонна Саха правительствотын диктора Николь Егорова ааҕыахтара. Онтон дьэ бу Марианна Николаевнаттан учуутал киһиттэн ыйытыахпын баҕарабын дьэ бу болҕойон кэтээн көрдөххө дьон үксэ сүрүн грамматическай ошибкатын сыыһаны оҥороллор дуо? Сөпчө бу төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүгэр аналлаах тэрээһин ити ыытыллыбыт алтыс сыла буолла диэн эттэ. Манна сылын аайы сылын аайы наһаа көхтөөхтүк кэлэн кытталлар, куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттар. Оннуттан бу кыттааччылар ырытан көрөр буоллахха, били дьэ оскуола оҕотуттан саҕалаан араас үлэһиттэр кэлэллэр. Холобура, биир тэрилтэттэн хомуллан да кэлбит дьоннор баар буолаллар, пенсияҕа да олорор дьоннор баар буолаллар, уонна эдэр ыччаттар элбэх буолаллар, студеннар, уонна араас хайысхалаах үлэҕэ үлэлиир дьоннор, специалистэр уонна анал үөрэхтээх дьоннор эмиэ кэлэллэр. Учууталлар элбэх буолаллар. Үксүгэр саха тылын учууталлара буолбакка, атын предметтэри үөрэтэр учууталлар эмиэ кэлэллэр. Онно көрдөххө оттон бу уопсайынан таба суруйуу суруйууга сүрүн болҕомто ууруллар уонна сурук бэлиэтин таба туруорууга ууруллар, тоҕо итиннэри ууруллар диэн ыйытар эбит буоллахха, оттон этии тутулун, этиини таба, тылы таба суруйар дьоннор уонна этии тутулун өйдүүр дьоннор төрөөбүт тылларын тылларынан сөпкө саҥарар, суруйар уонна ырытар буолаллар. Оттон сүрүннээн сурук бэлиэтигэр сыыһаллар. Таба суруйууга дьоннор балачча суруйаллар, олох сыыһа туһуох суруйар дьоннор бааллар. Аха, бу маны барытын бу үлэни барытын Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет саха тылын кафедратын үлэһиттэрэ тэрийэн иилээн-саҕалаан ыыталлар, бэрэбиэркэтин эмиэ кинилэр ыыталлар. Онон сылын аайыттан олох сыһа туһу хуруйар дьоннор эмиэ баар буолаллар. Түөт сыана эмиэ элбэх буолар, отуччаҕа иһин тиийэр буолар. Онуттан хомойуох иһин икки дыһаналар баар буолаллар буолан баран, Ити туохха көҕүлүүрүй диэн, холобура икки сыананы буоллахтарына салгыы төрөөбүт тылларын дириҥник, киэҥник үөрэтэллэригэр көҕүлүүр диэн этиэхпин баҕарабын. Төтө иккини холобура ааспыт сылларга ылбыт диктант суруйааччы бу кэнники сылларга эмиэ тупсан көнөн иһэллэр суруктарын бичиктэрин суруктары бичиктэри көнөн иһэр уонна биллэн турар кыаллан эһиил өссө кэлэн кыттыахпыт диэн олох сыал туруорунан, сыал сурук туруорунан кэлэллэр. Онон ити сылтан сыл аайы диктаҥҥа кыттар дьон ахсаана элбээн иһэр. Уонна аан бастаан биллэн турар бу Саха кафедра университекка ыытыллыбыта диктант суруйуута. Онон онтон тирэх ылан билигин республикаҕа барыта тарханан биһиги холобура оскуола оҕолоругар кытта ыытабыт, куоракка куорат оскуолаларыгар барытыгар суруйаллар. Онон дьэ бу тэрээһин олох киэҥ хабааннаахтык барар. Наһаа үчүгэй дии. Онтон дьэ заявкалары ханна биэрэллэр? Ким баҕар кыттыан сөп. Заявка диэн буотах. Ол күҥҥэ олунньу тоҕус күнүгэр икки чаастан сразу ким баҕалаах бары кэлэллэр. Сааһыттан иҥин тутулуга. Сааһыттан тутулуга суох. Ким баҕалаах ол кэлэн суруйар диктант. Хас биирдии киһиэхэ сертификат бэриллэр. кыттыбытын иһин, оннуттан бу биһиги туйгуннук үчүгэйдик көрбүттэргэ туох анал номинациялар мен бэриллэллэр. Оттон эппиэтэ түмүгэ төһөнөн биллэр? Эппиэтин буллаҕына, бу үлэни эппитин курдук саха тылын кафедрата кафедратын үлэһиттэрэ бэрэбиэркэлииллэр, көрөллөр, ырыталлар, чинчийэллэр уонна нэдиэлэ курдугунан түмүгүн пятницаҕа биллиэҕэ дии саныыбын. Ото тиэкистэр тустарынан этэр буоллахха, тиэкистэр урукку өттүгэр Амма Аччыгыйа, Даллаан уонна Софрон Данилов айымньылартан ылыллыбыттара. Тылын ахсаана 230-тан 270-ҥа дылы буолар. Онно сорох сыл тиэкис чэпчэки буолар. Оччоҕо тиэкис чэпчэки буоллаҕына, онно сорудахтаах буолар. Оттон сорох сыл буоллаҕына, уустук тиэкис кэллэҕинэ, онно суругун бэлиэтэ наһаа элбэх буоллаҕына сорудах бэриллибэт. Быйыл оттон арыычча чэпчэки буолуоҕа дииллэр. Онон бу дьоннор бириэмэлэрин харыстаабакка, күннэрин-дьылларын харыстаабакка кэлэн кытталлара даҕаны бу биһигини олус үөрдэр, тэрийэр дьоннор. Оны көрөөччүлэр түмүккэ ыҥырыаххытын сөп. Дьонун олох көхтөөхтүк бу диктаны суруйарга кэлэҥҥит өссө көхтөөхтүк кэлэҥҥит кыттаргытыгар ыҥырабыт. Олох куттаныман, тиэкис быйыл ырыы чэпчэки буолуоҕа, сурук бэлиэтэ да наһаа элбэҕи суох буолуо дии саныыбын. Үчүгэй тиэкиһи көрөн, ырытан, таҥан биэрэллэр. Биэриэхтэрэ диэн. Өссө төгүл санатыахха, олунньу 9 күнүгэр күнүс 2 чаастан буолар сирэ Национальная библиотека. Национальная библиотека. Онон көрөөччүлэрбит түгэни мүччү туппаккаҕыт бэйэҕитин тургутан көрүөххүтүн сөп. Сахалыы тылга, өскө, итини грамматикаҕа. Билигин саҥа күн биэрии нууччалыы таһаарытын көрөөрүҥ, ол кэнниттэн көрсүөхпүт, илдьиттэргитин ыыта олоруҥ.